Yo nɔvinyewo, megado gbe na mi. Medo gbe na mi le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ɛɛ, Mawu ƒe didi ye nye be ame sia ame nekpɔ ɖeɖe. Mawu ke me nye kpli wò ɖe ƒe didie nye be ame sia ame ke ye wòme ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu eye wòwɔ ɖe ye ŋutɔ ƒe nyenye nu hetsɔ eƒe agbegbɔgbɔ hede míawo katã me la, yeƒe didie nye bena míawo katã míakpɔ ɖeɖe, akpɔ xɔxɔ, akpɔ agbe kple eƒe mavɔ. Mínya be egbe ame geɖewo le nu du ƒom na xexeme ƒe nuwo gake wogblẽ agbemɔa da ɖi ye wobu xa bena ne yewokpɔ xexemenuwo vɔ la, hafi wòate ŋu adi Mawu. Nɔvinye, ne agbe mele asiwò ɖe, ate ŋu wɔ agbemenua? Agbe ye hiã na mí tutugbã. Elabe nu sia nu si ke me agbe mele o la, mate ŋu agawɔ naneke o. Eya ta agbe ye nye hiahiã na mí amegbetɔwo katã bena eyae la kpɔ nɔƒe kple gbɔdzɔe le mía me ale be enu kpɔtɛawo la woakpe ɖe eŋu. Abe aleke tutue Mawu ƒe nya gblɔe ene be, ehiã be míadi Mawu ƒe efiaɖuƒea kple eƒe dzɔdzɔnyenye gbagbeagba eye emegbe la, kpɔtia la, Mawu tɔ atsɔ akpe ɖe eŋuti na mí. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mawu lɔ̃ mí, Yesu lɔ̃ mí, elɔ̃ mí, elɔ̃ mí ŋutɔ. Eya tae dzideƒo ɖo la nɔ nye kple wò si ɖo ne nyateƒee wò hã nya eye dze si Mawu ƒe lɔlɔ̃ mavɔ ya si wòtsɔ lɔ̃ mí amegbetɔwo katã. Elabe ye ŋutɔe nye lɔlɔ̃. Míakafu eyama ɖe yeƒe nu siawo wòwɔ na mí la ta. Eye zi ale si ke míenya nu si wòwɔ na mí la, nenema kee wòle vevie be eye wòhiã be míanɔ ekafu eye anɔ edom ɖe dzi. Vɔ leke míate ŋu ado ame aɖe ɖe dzi alo Mawu ke nye míaƒe wɔla ɖe dzi ne mímenyee o, ne mímedze si o? Alo leke míawɔ ate ŋu kafui le si ke wòdze ɖo ne mímenya ale si ke wòdi be míakafui ɖo o? Alo leke míate ŋu asubɔe ne mímenya aleke wòhiã be míasubɔe ɖo? Aleke wɔ míate ŋu do gbe ɖa nɛ ne mímenya ale si ke wòle be míado gbe ɖa nɛ ɖo? Eya ta ye mawunya gblɔ na mí nyuie ɖe míle míle eme le yiyim ya bena ame sia ame si ke te va Mawu gbɔ la nenya be Mawu li eye Mawu la ɖo eteƒe nɛ le xɔse ke le si ɖe Mawua si ke wòxɔe se be eli la ta. Ne exɔe se ɖeɖe ko be eli la, ehiã be eɖe eɖe la gakpe ɖe eŋuti. Ke nye be ame sia ame si ke le asubɔ Mawu ke nye gbɔgbɔ la, eɖo le asubɔ le gbɔgbɔ kple enyateƒe me. Abe leke ye mi le nusɔsrɔ̃ me yim ene. Minya ne ame ke míawo mínye abe amegbetɔwo katã ene ya. Eye hafi ye Mawu tia ame ɖewo le ameawo mí amegbetɔwo ke me be woanye egbetakpɔlawo la. Ne egbetakpɔla yawo alo pastɔ yawo le nu ƒom la alo le Mawu ƒe nya gblɔm la, edze be ne enye alo edi be yeakpɔ ɖeɖe alo yease nu gɔme, yeanya nu la, ne amewo katã gblɔ be egbe la, ame sia ame le di be yeagblɔ Mawu ƒe nya eye Le nuwo me manyomanyo ta la, ame sia ame di be yeatrɔ zi pastɔ. Ne yeate ŋu atu xɔ ɖe afi ɖe, ne yeate ŋu adi ʋu ɖewo de eme, ne yeate ŋu adi miziki ɖewo de eme ye le ɖiɖim gbagbagbã koa, amewo le ava tsa eye wole adzɔga na yi tsa. Eye hã yeatrɔ zi etsitɔ madidi o. Nu ma ye na be ame geɖewo bu egbe. Ta ehiã be nenye be egbetakpɔlawo alo Mawu ƒe edɔla edɔlawo kewo Mawu ŋutɔ tia be ne gblɔ eƒe nya na dukɔwo ale be gbetakpɔlawo ene alo pastɔwo ene la alo evangelistwo ene la, ne wole Mawu ƒe nya gblɔm la, ehiã be nàse Mawu ƒe gbe le eme. Ne amea nye Mawu ƒe edɔwɔla tutua, ne le nu ƒom la, alo ne le Mawu ƒe nya gblɔm la, alo la se Mawu ƒe gbe le eme. Nɔvinye, mele sekre alo nuxɔxlɔ̃ le gblɔm na wò le fiya. Eɖo la se Mawu ƒe gbe le eƒe nuƒoƒo me. Alo la se Mawu ƒe gbe ke wòdona le eƒe enya ke gblɔm wòle abe Mawu nya ene la, eɖo la se Mawu ƒe gbe le eme. Eɖo la se Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽdɔwɔwɔ le eme. Eɖo la se Mawu ƒe nyateƒe nya ye gblɔm mele ema. Eɖo la se Mawu ƒe gbe le eme gɔme la, nyateƒe nya ke le nya me la, eɖo la se ye la se gɔme eye ate ŋu trɔ ɖe ŋuti. Eya ta medi be nàbia Mawu gbe sia gbe nenye be wò hã di be yeakpɔ ɖeɖe nyateƒetɔ, ne yeate ŋu subɔ Mawu le gbɔgbɔ kple nyateƒe me, ne yeadze nu eye ŋugbedodo ke nye agbe mavɔ ƒe ŋugbedodo la bena wòasu asiwò la, edze bena ne ame sia ame egbe le gbɔgblɔ be yenye pastɔ alo yenye mawunyagblɔla, ne wole nu ƒom la, nɔvinye, meɖe kuku nɔ bena nàtsɔ to nàlé to ɖe ŋuti la be ale abia amewo be ne ʋu to na ye, ne na nunya kple anya sa ye, ne yeate ŋu ase yeƒe gbe ke do ye le Mawu ƒe gbe. Ne wole Mawu nya gblɔm la, eɖo la se Mawu ƒe gbe ke dom wole le enya la me. Ne etɔ sea Mawu ƒe gbe ke wòdona le yeƒe nya la me la, alo nenye be ame ɖe le gblɔm ne ete se Mawu ƒe gbe ke wòdona le nya me la, ke alate nya Mawu, alate ke ɖe Mawu ŋu eye alate nya ale si ke Ɖeɖekpɔkpɔdɔ si ke Mawu va wɔ na nye kple wò la, ate ŋu se egɔme. Eye ne ese egɔme la, ate ŋu trɔ ɖe eŋuti. Eye ne etrɔ ɖe eŋuti la, xɔxɔ le asu asiwò. Ne xɔxɔ le asu asi, xɔxɔ su asiwò la, woayɔ be ame vovo alo ame ɖeɖe alo ame si ke trɔ zi ame dzɔdzɔe. Ke ye ate ŋu subɔ Mawu le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Mile dzi ge. Enuwo gɔme edze be míase gɔme nyuie ɖe. Ne womede edɔ ɖe asi na wò la, mègawɔe o. Ne womede edɔ ɖe asi na wò la, mègagblɔ be ame aɖewo le wɔ ta ye hã yeawɔe o. Enu mae na be egbe la ame geɖewo la wobu eye wole emɔ ke nye mɔ bia dzi, emɔ gbadzaa ke le amewo kplɔ yi le tsɔtsrɔ̃ me eye wometɔ kpɔ mɔ vitukui alo mɔ buia o ke le akplɔ amewo yi ɖe agbe mavɔ me la, amewo mekpɔe o. Ame ʋɛ aɖewo koe le dzi abe leke Yesu Kristo tɔ gblɔe ene. Nɔvinyewo, game ɖe su la, Nyateƒenya siwo nye nyateƒenya ke nye Mawu ƒe nya gblɔm mi le ɖe. Mele kuku ɖem na wò be nenye be megblɔe ɖi ɖa o ye se la, meɖe kuku na wò ye. Nàse, nàse nyuie eye nàkpɔ ɖa be ɖe yele Mawu ƒe gbe sem le mea. Ne meƒo nuƒo, ame ye menye, Mawu ƒe dɔlae menye, egbetakpɔlae menye, eye Mawu tsɔa nya toa dzinye ye megblɔna. Vɔ nenye be enya va gbɔ ɖe nɔvinye, meɖe kuku na wò ye. Mele mea kupa wɔ na wò. Metsɔ Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔa ɖe hele kɔva o alo hele gbɔgbɔ be nakpɔ ŋusẽ ɖe dziwò. Ne enya ke ye Yesu nyo woyra Mawu lolo avɔa dziɖula gblɔna. Medi be nàse eme. Eye nàse Mawu ƒe gbe kleɖiɖi le eme. Menye gbenye o. Enyea emiawo ya la, enya koe Mawu tsɔ de nu me mi le gbɔgblɔm. Vɔ ehiã be wò ke le se ɖi, nàse Mawu ƒe gbe le eme. Egbe ke do Mawu le le eme ɖi, ye le vevi ɖe be nàse. Megblɔ be ame ka nye ame mawo mahã? Eya ƒe Mawu nya ke gblɔna leke le leke le leke mahã. Eya tɔ to vo le amewo katã tɔ ŋuti Bia ɖokuiwò se be ɖe ekae nye nyuitɔa o. Ke nya si ke nye nyateƒetoa, ke na be wotɔ subɔ la, wodze asi Mawu ye wotɔ subɔnɛ le nyateƒe kple gbɔgbɔ me la, edze bena nàse Mawu ƒe gbe le eme. Nate sia Mawu ƒe gbe le eme, Mawu ƒe gbeɖiɖi le eme la, ne etɔ sia Yesu Kristo ke nye Mawu ƒe gbeɖiɖi le eme la, ke nɔvinye, gbugbɔgadzi ke ye Yesu to na Nikodem be woagbugbɔ gadzi tso dziƒo ɖe ala su asiwò. Ale be nàte ŋu trɔ zi ame ŋutɔŋutɔ ke me ye Mawu kpɔ ŋusẽ alo kpɔ ŋusẽ kpɔ eƒe nɔƒe le le agbewò me. Minya amewo buna be ne metsɔ Biblia alo mitsɔ Biblia alo pastor tsɔ Biblia, amewo buna nene be pastor le nya gɔme ɖegbe na yewo. Pastor menya nu menya nu ɖeke o. Nye menya nu ɖeke o. Be matɔ ɖe Mawu ƒe nya gɔme na wò nɔvinye. Nye matɔ ɖe Mawu ƒe nya gɔme na wò kitokito le nye ŋutɔ ƒe nunya alo sidzedze alo sukudede nu o. Medi be nàse egɔme egbe be Mawu, Aƒetɔ Mawu ŋutɔ li ye ɖena eƒe nya si nye nyateƒe la fiana mí. Megagblɔe nàse ke. Mawu ŋutɔ ye ɖena eƒe nya si ke nye nyateƒenya la fiana ame siwo katã wòyɔ eye wònana be wose wosena egɔme alo enana gɔmesese mí hafi míetsɔa ŋɔŋlɔ daɖiawo ɖona ekpe dzi. Ŋɔŋlɔ daɖiawo nye ka o? Ye nye Biblia ke le míaƒe ŋkume. Biblia si ke míléa ɖe asi. Biblia si ke míxlẽna. Ŋɔŋlɔ daɖiawoe ma. Mègatsɔ Biblia be yeaxlẽ ko o, ye ye ŋutɔ yeaɖe gɔme na eɖokui le eƒe enunya nu la, ke matɔ nɔ be ebu. Ebu. Elabe Mawu ŋutɔ ke nye gbɔgbɔ ye ŋutɔe ɖena eƒe nya si nye nyateƒenya la fiana mí tutugbã. Mawu la tɔ ƒo nu ƒo na wò le wò gaze me, le wò kpalo me, le wò xɔ me, ke metsɔ Biblia haɖe o. Eye wòagblɔ nya na wò. Elabe eya le nu sia nu kpɔm le afi sia afi, neke meƒlɔ ɖi o. Eye wòaɖee fia wò do ŋgɔ. Eye wòaɖe gɔme na wò do ŋgɔ. Eye hafi ŋɔŋlɔ da ɖi ya ke nye Biblia ɖe, eya to nɔ bena ekpeɖodzi ekpeɖodzinu ekpeɖodzinya le yeƒe ŋɔŋlɔa me yi nava ʋui ne nàkpɔ ɖa be ɖe nya si ke ɖe fia o, nu si ke gblɔ na wò ɖe ye womeŋlɔe da ɖi o mahã. Nenema wòyi ne ema. Ele be ame geɖewo tsɔ Biblia gbe ko eye ko wotsɔ va ɖo wole wole atalo dzi hei Yesu ye Yesu ye Yesu Yehowa Yehowa hey ye wole kɔ yɔ bla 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 bla. Mawu ɖe eɖe eƒe nya la si ke nye nyateƒe la fia wòa? Eyɔ wòa? Ne eyɔ wò la, esia yi la, aɖe eƒe nyateƒea ƒe nya la afia wò gbagbeagba. Eye wòana gɔmesese wòtsɔ ku ɖe eŋuti gbagbeagba hafi ye ava tsɔ ŋɔŋlɔ daɖiawo eye wòatsɔ ɖo kpe dzi na wò alo atsɔ ɖo kpe dzi na ame siwo nèle gblɔm na. Elabe ame aɖeke mate ŋu aɖe Mawu ƒe enya me. Ne menye Mawu ŋutɔ ye ɖee fiae do ŋgɔ o. Ame aɖeke meli o. Ke la gblɔ be metsɔ Biblia. Nu ke tutu ye Biblia le gbɔgblɔm le afi ya ye nye sia la, ame aɖeke meli o. Nenye Mawu meɖee fiae do ŋgɔ o la, ne Mawu meɖee fia o do ŋgɔ o la, ne meɖe egɔme na wò, na wò kakaɖedzi do ŋgɔ hafi tsɔ eƒe nya va ɖo kpe dzi na ʋu Biblia la kpɔe o la, ke menye eƒe nya ye o. Mawu ŋutɔ ye ɖena eƒe nya si nye nyateƒe nya la fiana yeƒe ameyɔyɔwo, eƒe amedɔdɔwo eye wònana eƒe gɔmesese mí hafi míetsɔna ŋɔŋlɔa ŋɔŋlɔawo ŋɔŋlɔ daɖiawo ɖona ekpe dzi hafi mítsɔ ŋɔŋlɔ daɖiawo ɖona ekpe dzi elabe ame aɖeke mate ŋu aɖe Mawu ƒe nya me ne menye Mawu ŋutɔ ye ɖee fiae do ŋgɔ o. Nɔvinyewo, egbe la, medi be ame sia ame nese nu nyuie ɖe enua gɔme kitokitokitokitokitokito. Elabe ɖe enuwo le yi nyamanyamanyama ŋutɔ le xexea me gbe. Eye ameflulawo, alakpatɔwo, ne ame ɖe tsa kpɔ ewɔ dɔ vi ɖe kpɔ ga koa, eha trɔ zi pastor fifi lae. Ame ɖe hã tsɔ Biblia koa, ekpe ko etrɔ zi be heyi. Medo gbe ɖa be Yesu neyra wò. Mewɔ leke be Yesu nayra wò. Mebe Yesu wɔ Yesu me yayrawo katã le nyateƒe. Eye Yesu me nuwo katã wodzɔ tso nyateƒe. Vɔ ne me ne meɖee fia wò ŋutɔ o la, mègagblɔ be ye hã yeawɔe o. Elabe ne èle wɔm nenema la, èle busu he va ɖokuiwò ƒe agbe dzi eye èle gbegblẽ mavɔ he va agbewò dzi eye mate ŋu ade dziwò le mɔ aɖeke dzi kpɔ gbeɖe o va se ɖe esi ke nàtrɔ le wò dzi me be yemagawɔe ke o. Elabe egbe nyɔnu geɖewo hã tso ko eye menye pastɔ, menye hakplɔla, menye ya. Wole amewo flum hele wo tsrɔ̃m. Nɔvinye, meɖe kuku na wò, mele kuku ɖem na wò ye, elabe nyemebia wò kɔba ɖe nànam o. Nyemebia wò ga kpɔ be nànam be mele Mawu ƒe nya gblɔ ta, wòe le ayram o. Mawue le ayram. Elabe ye yɔm be mawɔ dɔ na ye le ayram. Esia ta medi be míayi ɖe nusɔsrɔ̃ dzi blewu nasem ɖo gɔme geɖe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mile dzi yi.